Шупашкарти студентсен скверӗ паян ҫамрӑксене пухрӗ. Спортпа туслӑ каччӑсемпе хӗрсем пӗрле пуҫтарӑнса Чӑваш Ен ҫутӑ малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗн пӗтӗм тӗнчери организацийӗ ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ табак тӗтӗмӗсӗр иртмелле тесе йышӑннӑ. Ҫавна май пирӗн хулара сиенлӗ йӑлана пӑрахӑҫлама хистекен тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗренӳ учрежденийӗсенче пирус сиенӗ, сывлӑх сыхлавӗ пирки уроксем йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти студентсен скверӗнче те паян халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Унта ҫамрӑксен сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн пыракан «Сывлӑхлӑ наци» ятлӑ акцийӗ улттӑмӗш хут фестивале ҫаврӑнса иртет. Ӑна Чӑваш Ен фондпа тӗп хулан Мускав район администрацийӗ йӗркелеҫҫӗ. Кунта рокпа репа кӑмӑллакансем валли те парне хатӗрленӗ. Мы тут не только селим, но дважды кроем. Давай поспорим, слышь, давай поспорим. Юрӑҫсемсӗр пуҫне хӑйсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхне кӑтартакансене те сӑнама май пур. Кунта ҫамрӑксем йышлӑ пулни питӗ паха. Сывлӑх пирки чӗре, ӳпке хавшама пуҫласан кӑна аса илмелле мар. Ӑна ачаран упрамалла. Сиенлӗ йӑласене йышӑнмасӑр спортпа туслашмалла, чун туртакан кӑсӑклӑ ӗҫ тупмалла. Ҫак ӑнтӑлӑва ӗҫпе те, сӑмахпа та ҫирӗплетрӗҫ студентсен скверне пуҫтарӑннисем. Эсир сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн тата вӑхӑта усӑллӑ ирттерес тетӗр пулсан паян студентсен скверне ҫитсе курма сӗнетпӗр. Фестиваль 22 сехетченех тӑсӑлать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев.